Hermano, Fecito, pásame el balón, hazme el favor. Márrame los cordones. ¿Esto qué es? Mi hermano, Fecito, pásame el balón, hazme el favor. ¿Esto qué es? ¿Qué? ¿Una qué? ¿Qué? ¿Qué te pasa? ¿Qué me va a partir? ¿Qué? Si no tienes nada. ¿Qué? ¿Quieres que yo te parte a ti? ¿Qué? Para que tú quieras, quiero. ¿Qué? ¿Este peladito qué? ¿Yo qué? ¿Me estás tocando? Relájate, es una broma, es una broma. Mi hermano, Fecito, pásame el balón, hazme el favor. Ya. ¿Qué te pasó? ¿Qué? ¿Tienes que polio o qué? ¿Qué come, hombre? Relájate. No, ¿qué? Como que va a decir, vale, está ahí una vez Tienes que comer, hombre, hazme esta borra. ¿Esto qué es? Relájate, vale, ¿qué? Vamos allá, es una broma allá. Relájate. Mi hermano, Fecito, pásame el balón, hazme el favor, mientras tanto que me amarro los cordones, el balón. ¿Esto qué es? Algo anda mal. ¿Qué te pasó? Amasaraste. Amasaraste. Mi hermano, relájate, ese salvador. ¿Qué pasó? Relájate. Corre. Es una broma salvar la cámara. Una broma salvar la... Tengo miedo. ¡Tío! ¿Esto qué es? Mi hermano, Fecito, pásame el balón mientras que tanto que me amarro los cordones. ¿Esto qué es? Ay, mi hermano, te va a un tipeta, vale, te va a un qué, vale. ¿Qué? Estás mala, mi hermano, estás mala. Mala. Te va a un tipeta, más. ¿Qué? Mi hermano, estás mala. ¿Tienes polio? ¿Tienes polio, hombre? Come, Compa, te va a dar un toque de trampa, que habla ¿Qué claro. trampa? Ey, paisano, estás Un mala. balón, Estás tío. mala, mi hermano. Tú no lo hagas más. Tú no lo hagas más y te me vuelvo una uña aquí, mi hermano. Y me vuelvo una uña aquí, mi hermano. Mala. Estás mala, mi hermano. Es una broma, Es una broma, No, ay, paisano, estás mal y si me voy a volar una uña aquí. Salva la ¿Qué me voy a pagar eso, paisano? ¿Qué? Es una broma. Estás mala, compa. Salva la cámara. Todo bien. Me ha entrenado bien. Mi hermano, Fecito, pásame el balón, hazme el favor. Fecito ahí. Para estos cordones aquí que me tienen mal. Fecito, pásamelo ahí, llega. Que voy para mi casa ya. Faucito, hombre, ven. Pues ya me voy, un Faucito. Ya, un Faucito, ya me voy. ¿Esto qué es? ¿Qué pasa, vale? ¿Qué te pasó? No eres serio. ¿Qué tienes por...? Relájate, mi hermano, ese balón que tiene polio. ¿Qué te pasó? ¿Pero qué te pasó? Ahora, ¿cómo vamos a hacer? Relájate, es una bromita de salvar la cama. Mi hermano, me pagan la carrera. Me pagan la carrera. Pero te apagaste tú, a ver. Me pagan la carrera. Coge tu casco maluco, hombre. ¿Esto qué es? Hermano, Fecito, pásame el balón, hazme el favor. Amárrame los cordones.
¿Qué te pasó? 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 Relájate, relájate. Relájate, es una broma ya. Es una broma. Saluda a la cámara.